bye-bye. Hello, bye-bye. Kausapin mo daw si mama mo. Sabi si Andre ka na lang. Kanta ka na lang daw. Kanta ka na lang daw. Ah! Ano? Ito. Ayun, kausapin mo si mama mo. Ay, ay! Bye-bye ka no. Bye-bye. Bye-bye. Kanta ka daw. Bye-bye. Si Manny. Kanta ka daw. Eh, Bisa. Sa likod na yung cellphone. Sa likod na yung cellphone eh. Binili na kay Lalamulunan. Kausapin mo muna si mama. Mamaya na lang. Sa likod na yung Lalamulunan. Binulsa na yung cellphone ka. Wala na. Wala na si mama. Clark! Karen! Atso ka pa? Binulsa na yung kaya cellphone. Oh, kausapin mo na si mama. No, bye-bye. Babay na ano. Mami along na yan mo. Padam mo na sa kay. Load.